nuestra cultura también, la cultura comechingón, es una cultura que entiende mucho de los sueños. Nosotros nos comunicamos con nuestros ancestros a través de los sueños, nosotros atesoramos, le damos mucha importancia a los espíritus protectores del territorio, y uno de los espíritus protectores de nuestro territorio son las mariposas de la noche. Las mariposas de la noche representan a esos abuelos, a esos ancestros que ya no están y que vienen a nosotros durante la noche a traernos estos mensajes, que por lo general son premoniciones. Nos dicen si alguien va a morir, si va a haber algún accidente, para advertirnos, para tratar de cuidarnos, de cuidar a nuestros seres queridos. Nuestros abuelos, nuestras abuelas, Lumañó, la persona en la comunidad que ejerce la medicina, entiende que el no recordar nuestros sueños es una enfermedad que se cura, que se trabaja a través del consumo del chañar, sobre todo la cáscara del chañar, que es un árbol que nosotros tenemos en nuestro territorio, y consumiendo la cáscara del chañar en gran cantidad, nosotros llegamos incluso a veces hasta sentir fiebre durante la noche, y vivimos pesadillas, vemos pesadillas, porque en realidad lo que hacen los sueños es mostrarnos nuestros miedos. Entonces, al poder ver de frente nuestros miedos, podemos ser más valientes, podemos superar eso que nuestros abuelos nos exigen que llevemos con valentía hacia adelante, y a partir de ahí concretar nuestros sueños. El no recordar lo que soñamos mientras estamos durmiendo de noche nos lleva a la depresión, dicen los abuelos. Porque tener sueños, incluso estando despiertos, es muy importante para ser feliz, para tener objetivos que cumplir. Creo que fue maravillosa esta reunión, maravilloso este encuentro por la fecha que fue, que si lo hubiéramos planeado, mejor no hubiera salido tan perfecto, creo yo, porque compartimos alrededor de eso tan importante que es cómo las distintas culturas entendemos y vemos la muerte, y cómo maravillosamente seguimos conectados con nuestros seres queridos, que ya no están físicamente, pero que sin lugar a dudas siguen acompañándonos y guiándonos en nuestros caminos de vida.